มาติกะตู้ มอเตอร์ไซค์ล้อหลัง4ล้อ2สเตอร์นะครับทุกคน Lu tahu tempat di dalam yang bagus? Pinggir jalan kayak banyak, Pak. Hah? Pinggir jalan. Pinggir jalan. Apa yang jual? Banyak pada ngempet. Kalau setahu gue sih, kalau pinggir jalan itu jalanan. Emang Kalau jalanan. dia jual helm dia ketabrak. Maksud saya di pinggir-pinggirannya, Bapak, di pinggir-pinggirannya. Pinggir-pinggiran orang pada jejerin helm. Nah, habis itu tendangin. Oh, helm itu helm boleh sih ditendangin. Oh, itu. Orang kok kagak sih. Ya bener nggak sih gue ngomong? Bener sih. Ya kan? Iya. Kan lu bilang helmnya ditaruh, Nah, Ya kan? taruh, jalanin. Jangan itu tendang. Kagak, maksudnya itu helm dijualin, Bapak, di situ orangnya ada berdiri di situ tuh di sampingnya. Oh, itu helm orang. Yang jualannya, Bapak, Oh, jualannya. Oh, yang jualannya itu dia jual apa? Hah? Jual apa dia? Jual sendal tepek, Pak. Oh, nggak jual helm dia, yang jual sendal. Sendal tepek, Pak. Buat gambar Bapak enak banget ini nih. Kan baik. Kan Kan tadi kan Bapak tadi nanyain yang jual helm di mana? Saya jawab. Ah, Jawab nih. ah. Di pinggir jalan. Nah, itu pada di pinggir jalan tuh, pada jualan helm. Gitu. Oh, bukan jual sendal, bukan. Bukan. Kalau jual sendal saya nih buat gambar Bapak mau. Jangan. Oh, ada di pinggir jalan ya. Ada di pinggir jalan, Pak. Tapi gua kemarin lewat jembatan Apa tuh? kayak apa namanya? Ada orang jual ketoprak gitu. Emang ada, Pak, jual? Iya, di jembatan, jembatan. Ada orang jual ketoprak. Terus gua beli aja kan itunya. Bajigur tuh. Kata gua aneh banget, malam-malam jual bajigur. Kan jadi bingung gue. Aneh. Nah, aneh banget ya. Bang. Jual toprak. Belinya bajigur. Iya. Bagus. Ya, Bagus. aneh aja maksudnya. Malam Aneh. jual bajigur sore kan sama pagi gitu. Tapi kok dia ada gitu malam-malam. Iya. Ini lama-lama kayak. Ya, terus habis itu kemana? Akhirnya gue bawa aja ketopraknya itu. Hah? Makan di rumah. Kayak gitu. Bapak beli bajigur apa beli ketoprak sih? Kan tukang ketoprak nih. Heeh, tukang ketoprak nih. Nah, tukang ketoprak. Heeh. Itu bajigur. Tukang ketoprak Ah. beli bajigur. Nah, Terus? ya gua pulang ketopraknya. Gitu. Kok Ah, Ya kan? tahu amat ah. Ya bener, tapi gue beli kan. Iya sih, Bang. Nah, mau dipanggil. Hah? Dipanggil. Oh, Bang. Hah? Iya, lu dipanggil. Iya, Bang. Iya. Siapa aja apa? Kan anjing, Pak. Hmm? Anjing hewan. Ya, anjing emang. Yang pelek sih ah. Ngaco. Bener sih. Sekarang gua ini begitu gua ke kafe, Ya. baterai gua lowbat. Terus? Gua beli ini ya, apa namanya itu, kayak spaghetti. Yang lu spaghetti? Mie kan? Iya. Tahu kan lu spaghetti? Tahu. Nah, terus gua numpang ngecas aja kan di kafe itu kan. Paling gua udah bilang sama abang ini, spaghetti bang. Dulu, dulu. Nah, Bapak tadi ngapain? Ke kafe. ke kafe. Beli spaghetti. Ya, pesan spaghetti. Pesan spaghetti. Nah, Terus? udah sampai. Udah sampai. Terus? Ya udah gua udah sampai gitu. Kan gua pesen spaghetti. Ngerti nggak? Ngerti nggak juga? Di kafe jual spaghetti dia. Nah, Nah, gua ngecas handphone baik dari lowbat gitu kan. Nah. Terus itu gua bayar aja tuh ngecas handphone, gua pulang. Spagettinya gimana itu, Pak? Itu punya orang. Yo Allah. Itu orang yang pesen. Berarti Bapak ngecas doang sana? Iya, gua ngecas doang. Lucu. Kan jadi orang nih, Heeh. kayak lu nih. Heeh. Pesen. Pesen spaghetti. Heeh. Gue bilang, udah gue yang pesenin. Kayak gitu, gue ngecas. Kayak gitu. Aneh ya? Banget. Tahu pusing Pak saya, Pak. Lu pernah nggak, Bang, jalan-jalan ke Sandung? Oh, pernah. Pernah? Tuh waktu saya kalau disuruh sama emak saya tuh warung. Nah. Sandung lupa. Sandung lupa. Oh lu gara-gara kesandung lu jadi lupa. Heeh. Harusnya lu sandungin lagi, Bang. Ya? Biar otak lu baik lagi. Itu kan otaknya copot ya. Emang iya? Iya. Kan otak cuma otak kaki kan. Oh, iya sih. Ya Allah. Tapi lu pernah kesandung? Pernah. Tapi lu nggak lu marahin orang yang nyandung lu? Enggak tuh Pak, saya sandung, Pak. Kesandung. Yang namanya nggak sengaja, Pak. Lah kan gue nanya, lu pernah kesandung nggak? Pernah. Iya. Lu marahin orang? Enggak. Kenapa mau dimarahin? Kan lu disandung. Iya. Gue juga enggak. Ya kan? Iya, benar. Eh, enggak. Gue kemarin aja kan ke warung, Heeh. Terus? Tangganya jauh banget. Hah? Tangganya, Tangga. tangga. Tangga apa? Lu tahu tangga? Tahu. Nah, tangganya jauh banget. Heeh. Terus? Kan gue turun ke bawah. Tangga naik, Pak, bukan turun. Hah? Tangga naik, bukan turun. Ya kan gue mau turun, Bang. Bukan mau naik. Tahu ah, ngomong Bapak capek. Iya kan gue kasih tahu kemarin ke warung. Terus Nah, pakai tangga. ke tangga. Nah, Ngapain mau bertangga, Pak, ke warung? Astaga. Ya kan gue mau turun, Bang. Emang warung di atas, di langit. Agak ada warung namanya warung di bawah, Pak. Kita beli nih, Bang beli, Bang beli. Itu kita kasih duitnya nih. Maksud Kagak ada kita naik tangga gitu ke atas, nggak ada. Ya kan maksud gua kalau orang itu kan mesti bervariasi gitu kan, nggak monoton ya kan. Kalau orang beli warung jalan kaki biasa gitu langsung dapat, udah biasa untuk gue mah. Jadi gua nyari sensasi aja pakai tangga gitu. Keren kayak gitu. Keren sih, Pak. Pasti akan. Tapi ngapain bawa tangga? Ribet-ribetin doang. Ya kan? Emang kira mau benerin genteng naik bawa tangga? Kan gua bilang variasi. Mau variasi? Itu namanya mati sama kamera. Ya Allah, terus.